al borde. Expire. Inspire. Expire. Y vamos a ver también cómo se expande, ¿no? El tórax en las bases. Usted lo va a sentir cómo se mueve. Ahora, ¿qué podemos pensar en esto? Por ejemplo, si yo lo pido este lado que no se expande lo suficiente, ¿qué podemos pensar? Lo más característico. O bueno, lo más común. Derrame pleural. ¿Qué más? Atelectasia. Atelectasia. ¿Ya? Ahora, en la base igual digamos lo mismo, ¿no? Atelectasia es un derrame masivo. No hay expansibilidad de todo un campo pulmonar. ¿Ya? Tenemos esas dos maniobras para la expansibilidad. Ahora la amplexación o elasticidad vamos a usar, también se llama el ACE, pero aquí tienen que mencionar que es amplexación del ACE, o en el caso de los otros auxiliares, elasticidad del ACE, o elasticidad no, para que no se complique. En esta tenemos que poner una mano, aquí solo vamos a respetar la línea media. Ponemos una mano aquí. Intenten no estar presionando las costillas, sino en los campos intercostales. Colocamos la mano ahí, la otra mano, y respetando la línea media, no se pasen. Esto es un tórax. Aquí colocamos. Y tampoco presionen aquí en la escápula. Debajo de la escápula y aquí. Inspira, por favor. Expira. Inspira. Y expira. Vamos a sentir igual cómo se expande, cómo se expande, ¿no? Es solo de un tórax. Después pasamos al otro. Esta maniobra no la pueden hacer nunca. Por varias razones. ¿Ya? Y eso sería el tema de palpación de la expansibilidad y elasticidad del tórax. ¿Quedó claro? Sí. Ahora pasemos a la otra de palpación. ¿Cómo se llama la maniobra de los lados? Ahí. La del vértice se llama robaúl. La de las bases se llama la siguiente. Y esta elasticidad se llama elasticidad, o le ponen también en el libro, la menciona como amplexación de la C. ¿Ya? Ahora vamos con la otra. ¿Qué más evaluamos en la palpación? Algo importantísimo. Vibración bucal. Vibraciones vocales. Una consulta. La parte que hizo la parte inferior del tórax, ¿no ve? Maniobra de la sed. ¿Dónde? La sed. En su rollo la leí como la CD. Mira. ¿Pero hay otro? Mira. ¿Cuál? ¿Amplexación de la CD? Ah, no, esta es la de anterior. Esta no la estamos haciendo la anterior. Ya. Las vibraciones vocales, ¿cómo la vamos a inflexionar? Tenemos tres maniobras. Ustedes eligen cuál les gusta más. Esta es la más usada, la de Moneret. La otra maniobra es de H-Shot. Y la otra es de Rancher. es así. ¿No se acuerdan? No, Sí, ya le digo. Auenburger. No, ese Brugger. Auenburger. No, eso es percusión. Estamos ahorita en palpación. Ah, ya. Esta es Grancher. Grancher. Ustedes tienen que quedarse con una nomás. Ok. No es que hagan las tres en el mismo examen. Pero la menciono porque sepan. ¿Ya? Moneret. ¿Cómo se la Moneret? La de Moneret vamos a usar las palmas. Vamos a colocar así las manos, siempre de forma compartida. Crucen los brazos, por favor. Siempre díganle crucen los brazos, para que las escápulas no se metan en los pulmones.
Y procuren no poner las manos en la escápula, porque si no, no van a sentir nada. Aquí al medio, y le dicen que digan 33. El libro dice carro rojo o tren rojo, cualquier palabra que tenga L, hartas L. Generalmente se usa 33. 33, diga 33 por favor. 33, 33. 33, 33, 33. Y van a sentir como unas pequeñas vibraciones. Eso tienen que ir practicando para sentirlo. En el caso, está normal. ¿Ya? Esa es la primera, la que usamos las palmas. La segunda es la de hechos. ¿Y qué vamos a hacer con la de hechos? Algunos libros dicen que así. Siempre se usa la parte cubital. Eso sí o sí. Con la parte cubital. ¿Ya? Pero algunos libros dicen que es así. Y otros libros dicen que es de un lado. Termina y vas con el otro. Yo lo voy a hacer así para que veamos más rápido. Ya tenemos la parte cubital a derecho y hacemos así. 33. 33, 33, 33, 33. Y se dice que esta parte es la más sensible. Y por eso usamos la parte cubital. ¿Ya? Y por último tenemos la de gancho. Que hacemos así como un gancho. Las dos manos hacemos así y colocamos y que diga 33. 33, 33, 33, 33, 33. ¿Ya? Eso también se dice porque los punteros son muy sensibles. Una cosa importante, nunca se olvide la base, no es que hagan esto y listo, no. Sí o sí las bases, ¿ya? Y eso serían las vibraciones vocales. Ahorita les voy a mencionar cuál está aumentada y disminuida, de las más comunes. Grancho, como un ganchito. Pero quiero que practiquen entre ustedes, sin bulla, eso sí, por favor, porque están pasando clase aquí al lado. Pareja de dos si quieren, y ahorita paso a revisar la escena como la